Ya, bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar teman-teman di rumah? Semoga kita semua dalam keadaan sehat ya teman-teman di rumah ya. Ya paman, ini saya mau bikin video asal lagi. Saya mau review masih review Subtone Rockstar 4000. Oke, kemarin kita udah coba ke pisau outdoor. Kali ini kita coba ke butcher ya, pisau butcher knife ya, pisau jagal. Ini saya coba ke Victorinox Strike 20 ya, punya saya. Kali ini saya mau coba gimana hasilnya nanti pisau ini di finishing di Subtone Rockstar grade 4000. Saya langsung aja paman. Saya bersihin dulu batunya sedikit, bekas dipakai kemarin. Kita coba paman ya, bagaimana ketajamannya di pisau Victorinox ini. Ya bismillah, saya lanjutkan paman. Wow, seperti biasa ya. Ini batunya sangat abrasif ya. Langsung keluar gram hitamnya. Baru dicolek sedikit aja, gram hitamnya nampak banyak sekali nih, langsung keluar. Tanda batu sangat abrasif ya paman ya. Sangat-sangat abrasif, lembut dan enak feelnya. Oke, saya cek burnya, saya pastikan dulu ya. Ini pisaunya terakhir kemarin di batu apa ya, saya lupa. Kita lanjutkan di Rockstar ini. Kita cuma melihat perubahan karakter ketajamannya ya. Bagaimana dari Rockstar ini, terutama buat saya sendiri, saya pribadi suka ngecek masing-masing batu itu karakternya, ketemu baja yang beda-beda itu seperti apa juga, karena itu akan beda-beda biasanya paman nih. Kemarin kita baru coba Rockstar ini di pisau outdoor cold steel. Sekarang kita coba di butcher knife Victorinox ini. Kita pindah ke sebelahnya paman, ini sudah ada bor ya. Saya coba ke sebelahnya, kita asah dulu sebelah sini. Kita lanjutkan beberapa kali lagi sebelah sini biar semuanya rata dan kegerus
sama Subton Rockstar ini. Saya cek dulu paman. Ya, burnya pindah ya ke sebelahnya. Oke, kita coba balik lagi ke sebelahnya paman. Ini nampaknya burnya sudah rata ke sebelah sini. Sekarang kita coba balik-balik seperti biasa ya. Saya cek dulu. Kita langsung balik ke sebelahnya paman 3 kali, tadi 3 pas ya. Sekarang kita balik ke sebelahnya. Kita bikin 3 pas juga. Sekali lagi sebelah sini. Habis itu kita bolak-balik, kita kurangin tekanan ya paman. Insya Allah ini pisaunya sudah berubah ya, gridnya menjadi grid Subton Rockstar 4000 ini. Ini gram hitamnya banyak sekali ya paman, bisa lihat. Itu gram hitam di atas batu, banyak sekali. Batunya sangat abrasif, feelnya lembut ya. Saya bikin 2 kali 2 kali. Insya Allah udah cukup buat pisau ini. Kita akan segera finishing ya paman ya. Saya sudah meminimalkan tekanan pada saat ini supaya burnya minim ya. Kita tidak mau mengangkat bur yang lebih banyak. Kita sudah menghaluskan matanya. Sekarang saya bolak-balik beberapa sekali-sekali paman. Sebelah sini pelan-pelan saja. Sebelah sini juga pelan-pelan saja. Oke, saya bersihkan dulu batunya dari gram-gram besi yang ada di atasnya. Bersihkan pisaunya juga. Kita coba finishing lagi dengan tekanan yang lembut. Kita gosrek ya paman ya, pelan-pelan seperti itu. Sekali lagi sebelah sini. Saya pindah ke sebelahnya. Saya pakai tekanan yang minim saja. Sebelahnya lagi. Oke, saya cek dulu ya paman ya hasilnya. Masya Allah, ini sudah sangat tajam. Insya Allah pisaunya oke. Saya finishing sekali lagi. Habis itu kita edge leading ya paman ya. Saya pelan-pelan saja seperti itu. Oke, sebelah sini juga sama. Saya pelan-pelan saja. Saya haluskan ya. Oke,
Saya coba edge leading beberapa kali. Seperti biasa, kita cari dulu sudutnya. 1, 2, 3, 4, 5. Sebelah sini lagi sama. 1, 2, 3, 4, 5. Saya pindah lagi ke sebelahnya paman ya. 1, 2, 3. Saya bikin 3 kali 3 kali. 1, 2, 3. Kenapa kita edge leadingnya agak banyak? Karena kita pengen benar-benar menghilangkan burnya ya. Jangan sampai tercipta mata palsu ya. Burnya nggak patah, burnya yang jadi mata, nanti efeknya jelek. Pisaunya tajam sementara, tapi cepat tumpul karena apek aslinya nggak kebuka. Bur itu yang tajam, yang menjadi wire edge istilahnya, mata kawat ya, ngebohongin kita. Kita pikir itu matanya, ternyata itu adalah bur yang bolak-balik kiri kanan, kiri kanan, kiri kanan, akhirnya ngumpul di tengah. Tapi dia nggak patah, dia menjadi mata, namun bisa hasilnya sangat tajam, tapi ternyata itu bur, bukan mata asli, bukan apex kita yang benar-benar terekspos. Dan efeknya pisau kita tahu-tahu pas kita pakai kok jadi cepat tumpul, karena burnya masih ada di situ aslinya. Saya pernah jelasin tentang itu kok di video saya tentang bur ya, paman silakan simak di video saya tentang bur. Oke. Saya cek dulu habis ini. Masya Allah, sangat tajam. Saya coba edge trailing beberapa kali. Seperti itu ya paman. Gaya seperti ini juga boleh. Sekali lagi sebelah sini. Habis itu sebelah sini sekali lagi. Sebelah sini sekali lagi. Oke. Kita cek ketajamannya paman. Masya Allah, sudah sangat tajam ini ya. Insya Allah. Kita lap dulu. Sebentar, saya ambil lapnya. Sambil saya cek scene video saya. Oke. Alhamdulillah aman. Baterainya aman. Oke. Ini saya videonya video langsung ya paman. Jadi bisa disimak. Maksudnya tanpa saya potong-potong, karena biar enak melihatnya hasilnya seperti apa. Saya malas kalau potong-potong video, edit-edit juga. Oke, kita cek. Kita stropping dulu sedikit deburring ya di celana aja seperti ini, pelan-pelan aja paman. Kita cuma untuk ini namanya menghilangkan mikrobur saja, bur-bur yang masih halus-halus bekas patahan dari bur tadi. Dari atas batu kita deburring sedikit. Oke, kita cek ketajamannya paman sebentar. Kita ambil tisu dulu. Maaf ya paman, ini saya ada tisu yang kecil ya. Kemarin tisu besar saya habis, saya belum beli, belum sempet. Jadi kita tes ke tisu yang kecil ini aja. Mudah-mudahan hasilnya sudah maksimal ya paman. Bismillah, kita cek ketajaman Victorinox di ASA di Rockstar 4000. Bismillah. Masya Allah paman, smooth tanpa hambatan. Ini putus ya, saya tahan dulu ya, saya putusin. Masya Allah, lembut sekali paman ya. Putus dia, sangat-sangat clean ya. Kiri kanan juga bersih, tajam. Victorinox-nya di ASA di Rockstar 4000. Sangat halus potongannya ya paman.
sebelah sini juga sama. Oke, seperti ini kira-kira. Tajam sekali ya paman ya. Kita coba pakai melintang, coba seperti ini. Sebentar, basah ya, saya taruh di situ ya. Kita coba melintang seperti ini ya paman ya. Bismillah, semoga sudah sangat tajam. Masya Allah, tanpa hambatan ya paman ya. Putus juga nih, saya tahan dulu tisunya biar nggak jatuh ya. Masya Allah, sangat-sangat tajam ya paman ya. Paman sudah lihat hasilnya Rockstar 4000 asa pisau Victorinox. Hasilnya smooth sekali di tisu paman, sangat-sangat tajam ya. Di kertas juga, apalagi tadi kita tidak cek di kertas ya, kita cek di kertas gulung aja ya paman. Saya cek dulu kertas saya masih ada nggak ya. Mudah-mudahan kertasnya masih ada. Saya ambil dulu sebentar. Mana ini kertasnya? Ini kertasnya, sebentar. Saya cari karet dulu. Oh, itu ada karet. Ya, kita taruh di sini ya. Tinggian ya. Sebentar saya pindahin dulu ya batu asanya. Cemplungin dulu yang ini. Ambil dulu pisaunya, pindahin dulu ini ke sini. Saya ambil tatakan ya. Sebentar. Saya pakai tatakan kering ya, biar kertas bawahnya tidak basah ya. Kita coba ke kertas gulung paman. Seperti apa? Tadi paman sudah lihat di tisu. Alhamdulillah hasilnya sangat-sangat tajam ya. Karetnya, ups. Ya ini kita coba di kertas gulung ya paman ya. Seperti biasa, kalau paman mau demoin kertas gulung, paman harus cariin sudut tajamnya ada di mana ya. Sudut irisnya diraba di kertasnya, dicek. Kalau dia sudah menggigit, baru dilanjutkan. Ya, ini pisau Victorinox diasah di Rockstar. Nah, itu sudutnya kalau yang Victorinox ini. Bismillah, saya pelan-pelan saja. Insya Allah ini sudah sangat tajam ya paman ya. Tuh, seperti itu kira-kira. Sangat-sangat tajam dan lembut hasil potongannya paman. Paman bisa lihat ini hasil potongannya ya. Kita coba sekali lagi. Slice kertas gulung Victorinox diasah di Subton Rockstar ya. Sangat-sangat tajam, halus ya paman ya, lembut. Oke, alhamdulillah pisaunya sangat tajam. Saya coba puskat ya. Masya Allah, sangat tajam. Ini bisa puskat juga. Oke. Ke tisu sudah. Kertas gulung sudah. Alhamdulillah, saya rasa cukup ya paman ya. Ini pisaunya sangat tajam ya. Biasanya dia sudah bisa puskat di mana-mana. Masya Allah. Masya Allah. Sangat-sangat tajam sekali. Enak ya, belok-belok juga. Waduh. Ya paman, alhamdulillah. Review batu asah Subton Rockstar. Paman sudah lihat hasilnya. Batunya menurut saya enak. Feel-nya lembut ya. Batunya keras, tidak mudah cekung ya, tidak mudah terabrasi batunya. Namun dia punya abrasive power yang sangat-sangat kuat paman. Nah, sebentar saja sudah hitam ya. Baja-baja seperti ini lagi yang enggak terlalu keras. Baja-baja keras juga insya Allah ini sangat-sangat mumpuni. Kalau lihat dari speknya dan hasilnya juga paman sudah lihat sangat-sangat tajam sekali. Alhamdulillah, kita tutup video asanya paman ya. Mudah-mudahan bisa ketemu lagi di review-review asa dan pisau selanjutnya. Masih bersama saya Paman Asabillah. Oke, terima kasih ya paman sudah menyimak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mantap, Satuan Rockstar 4000.